KATUKAD di BASOL. Tinapalabas. Hinuyog nila kay Crispin ni Padre Mateo, ket nagnada iti bantay, aging ga nakadanon da iti banger nga ilik, ket ijayan tinagluganan ti padi apimanaw. Kabayatan na, si marungkar ni Sonia iti simbaan, taamwen na nunapan ijay ni Padre Mateo, ngem awan pagilasinan anapan ijay ti padi. Iti daydagun daway, imasidag kan Juana ni Astor, tapno agdamag. Nailasin ni Astor, nga isu ti kadwa iti ni Dona, anapan iti happy house na. Mas daw launay ni Sonia, iti naamuan na ka ni Astor, nga anak na ni Boy. Napan ni Sonia iti balay dadagimay, bareng saan pa'y anakarwar ni Boy. Ngem ni Joy tinakasarita na. Dinamag ni Joy noan niya ti imbaga ni Sonia ken ni Boy, anasken amaamuan na. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. KATUKAD di BASOL. Inakon, Joy! Agsubli ako ni J Coffee Shop. Kat no sumangpot ni Manong Boy, ibagam nga umay J Coffee Shop. Ta importante launay, ti ibagakkan kwa na. Ha? Anya dayta? Saan ko pa yung mabalin nga ibagakan ka, Joy? Ti Manong Boy, ti pangibagaak. Kasta ka di? O sige, ti mo liplipatan nga ibagaday ta, ha? Importante launay ti ibagakan ni Manong Boy. Nasken amaamuan na. Sonya, anya ka di tinaskan amamuan na? Saan ko nga rod ang mabalin nga ibagakan ka? Ni Manong Boy, ti umuna apang ibagaak. Iswa, pasensyakan O sige, sika nga ro ti makaam mo. Inakarudan, Joy. Agsubli ako ni J Coffee Shop ni Ma'am Dona. O sige, agan-anan ka iti dalan mo. Sa anak asumurot iti pagnayo dinggas. Makamo kayo latan. Ken agan-anad kayo akanayon. Diyo baybayan dagiti ubing. Wen, ligaya. Adabukod ko apag na. Kat kabaelak daytoy. Naskan nga ibagam kaniyak. Sangwak ni Don Juan. Agpakita aken kuana. Anya? Awan pagdanagan nyo kanyak. Amo ka sa anak adangran ni Don Juan. Tagpamarangak anasaya at ken kuana. Akas laawan dakas anapasamak. Sigurado ka? Wan, dinggas. Sige, ingkan, tagurura yon dadagimay. Mapanak ijay parlor. Kan inak mangkita iti bestida nga aramatak. Sige. Ngem pangaasim, tagaliptak ka. Dubliam ti aganad. Matungpal, dinggas. Nalawag ka di matlaan tinagsaritaan ta. Banay? Wen, antiligaya. Oh, apay nagsangit ka. Isumat lagaya, makarupropan tiladawan ni antiligaya. Tasikamat gayam ngagpaiso. Antiligaya. Naragsak ako na. Naragsak ka. Ngam kastaunay mataasangit mo. Gapot ako nagnubod no anapuran kayo, idi. Ninanapipay laeng ti awan gasat na idi. Siya, ni Franco, kan ni Grace, kat nakalasat. Ay na, agyaman nag-iti Diyos, anti. Ayan daading ko, Franco, kan baby Grace. Nakita mo ni Franco. Isu ni Boy. Ti kadwa da dona iti panagpasyar da ditoy. Ni Boy? Isa day dyan ni ading ko, Franco? Wen, banay. Ay, isugaya man day dyan ni ading ko, Franco. Imala iti day di Uncle Francis anataar. Kat ni Baby Grace, iso ni Joy.
Tay kadwak iti naminsan nga imay ditoy. Naglidliday, gaputa kayat na kano amakita ti rupa ti amada. Nga uray iti ladawan la kuma. Ken kayat na amapasyar ti farm. Iso nga impasyar ko ditoy. Ala! Isugaya man day dyan ni Baby Grace. Ay, imalakan ka na pintas, auntie. Kaskan kaban ay, napintas ka man. Naragsakak, auntie. Agyaman ak unay. Sabay kumata makalangan kumanin ida. Banay, saan mo aliplipatan ti saritaan ta itay? Ikaem mo laeng ti bibig mo. When, auntie. Addan tugon daway, nga umay kami adwaken ni Don Juan dito'y farm. When, auntie. Amo kon ti aramidak no bilang. Nasaya at launay. Agyamanakken ka, banay. Napanan ti doktora ng check-up iti sakang biglod. Wan, Jonas. May garo mo ka din na naimbag ti sakang biglod. San pa'y nga mawanan ti parikot? Biglod. Apay pulos na din na kasi narungkaran ti asawa mo no pamilyam. Ja kaya ta maamuan dati na pasama kaniyak. Ha? Into naging bagak. Agpasudadak ton. Sumurot kami ka di biglod. Wana. Asino kumapay ti mangkuyog kaniyak no di da kayo? Ay, nasayaan pat no kasta biglod. Takayat ko matagpasya radya syudad. Wan, Jonas. Ngam na saya at kuma, numatiliwan day jaya boy. Tapno awanan ti parikot ko. Ammo ka day jaya tao ti mang daddadal kan mangkalkalaban kaniya. Wan biglod. Angam nagalis ngamin ti biyak na. Ala, rumwar kayon, Jonas. Ingkay agsawar. Katulungan yo dagiti pulis nga agsapol. Wan, biglod. Anti dagimay, Uncle Dingas, nalaka ang makaawat dagiti tattao dito a barangay. Wando na. Nasursur tayo aminan a barangay. Isu a maudin daytoy. Wan nga agpaiso. Manumatan nga aldaw nga kastutar aramidin tayo. Wen anti dagimay, kan nabilin tayo idan. Sapay la kumata amin da, kat sumurot da iti kayat tayo ang mapasama. Ado dagiti kumanunong ka na tayo. Pudno data dinggas. Ad-ado te kumanunong kada tayo ngam te kumontra. Urayan tayo lang da boy kanason. Nagpadaya da. Kalpasan na, pumanaw tayon ditoy. Ti intercom at siguro sa ngailig. Hello? Sir, ada sa nga iliyo. Agur-ure dito'y labi. Asino? May sa babae, sir. Sige, itulod yun dito'y opisina. Asino nga tati babae sa ngailig? Tanako na ti gwardya naglayo ni titirasa. Amuna titirasa to'y hotel ko? Kaya't naasawan, amuna kon. Hangam, babae. Kadwa na sukik iti droga kat lalaki. Inak man lakitaan na ijay tirasa. Nakabistida a babae. At idog tibok na a pangulutan. Nakatalikod. Sino nga tada ito eh? Naimbag nga oras mo, napintas a dayag.
Ateta. Simangon kanyak. Naka-sunglasses. Imisem. Umay ka. Agtugaw ka. Kumusta kan, Don Juan? Asino ka itayan? Mabiit lang. Ikatati sunglass ko. Sige, Don Juan. Matmatan na ka na imbag. Kasla... Ligaya? Mailasin na gayam? Pudno ka di asika ni Ligaya? Juan, Don Juan. Manon atawan na saan ta nagkit-kita. Kwa? Naimbaga na kon, Don Juan. Napana ki jay farm ko. Kat damag ko asi kagaya man ti mangimatmaton ita. Ha? Kinapudno na, imayak ta umayak agyaman, Don Juan. Gaputay ti kaawan ko, sikati nang imaton iti farm. Kan imayak tapno kumusta ti kasasaad mo. Ngamin, damag ko anapaltugan ti sakam. Wen, Ligaya. Natiliw ka din tinang paltugan ka? San pa'y? Sa bagay, damag ko asap sa pulanan dagiti pulis. Oh, anya, Don Juan? Kasanuitan, tadak? Kaya't ko kumati tumulong amang imaton ijay farm. Total, siyakmat at talaga ti akin kuko. Saan ka di? Kwa? Amom, Don Juan, kailiw ko di pa nagkadkadwata. Mabalinta ka di nga ituloy dayta? Nang runa kat, sisyak itan ti agbibiyag. Natay ni Franco nga anak ko, idinapuuran ti farm. Kat, ni Grace nga anak ko, nagsakit idi ubing pay. Kat, pimusay. Kasta? Wen, amom ka di. Diyak kumakayatan ti agsubli dito'y nagtipunan. Ngam, ay, awan matlaang ti aramida. Isoan na lagip ko ti farm. Kat, agyaman ak unay, tasaan mo a binaybayan. Wen, saan ko binaybayan? No kasta, mabalin ka di nga agkadwata manan, Don Juan? Ha? Sige. Mabitlang. Tagpaala kiti pagsangwanta. Agmeryendata, kabayatan, ti panagsarsarita ta. Awan nagbaliwam Ligaya. Napintas ka lata. Uray si ka, Don Juan. Nataer ka lata. Ha? Kasta ka di? Sige. Uminom ta, Ligaya. Cheers! Cheers! Naimas ti arang. Magustuak, Don Juan. Don Juan? Da ka di mga asikasukan ka? Ngamin, makita kat saan ka makabaal. Kasanong dagiti kawas mo? Sino ti mangilaba? Amangan numarigatan ka mat. Awan ti pagdanagam kaniyag.
Awan ti parikot iti dayta. Adu, dagiti tao ka mga asikaso kaniyak. Nasaya at no kasta. Awan gayam. Ni Astor, saan mo kadi anakit kita? Ni Astor. Awan bibiyang ko kenkwana. Awan kadi ti panggap mo amang balas kan kuana. Idinto tayo so tinang ipapatay iti day di Francis. Kanamok nga iso tinang papuor iti farmhouse yo idi. Awan panggap ko nga agibalas, Don Juan. Amang ano dakas ti mapasama kanya. Gapoy ti panagibalas ko. Kasta? Iso abaybay aklatan. Dumtang tulat ta ti aldaw na. Diyak kayatan ti agparikot. Basta ti kayat ko ita. Agyan na kijay farmhouse a pinatakder mo. Kat tumulungak amang imaton iti farm. Kat agbyagak iti simple laan. Awan parikot iti dayta, ligaya. Kaano nga ron ti mabalin ko apa nagsubli iti farmhouse mo, Don Juan? Uray itan, no kayat mo. Agyaman akunay. Ay, sayang. No kumata makapagnakan iti husto. Kayat ko kumakuyugan na agpasyar ijay. Awan parikot iti dayta. Kuyugan ka. Sana ka marigatan, tada dagiti pulis, kan dagiti tao ka mangkuyog kaniyak. No kasta, mabalin tayo ka din timapan? Sige. Mabitlaeng tagrubwatan. Anya na nagsaya tagundaway. Awan na mo niligaya iti mapaspasamak. Kat nasaya at matanagparang. Iso, tiyapan ko kiniboy. Lord, ano ti suruta? Agpakanigid, uno agpakanawan. Iti kanigid, dayta ti kalsada asurutem. One big Lord. Don Juan, anya tinapasamak iti iti kotse. Nairaman ka di anauram? Nairaman. Sayang mat nga rudno kasta. Mabalin ka di ayalaan nak iti kotse, Don Juan? Awan parikot. Upat ti kotsek. Iparamat ko ken ka ti maysa. Agyaman na, Don Juan. Awan parikot, basta sika, ligaya. Ti kotse ni Don Juan. Kati maysa. Lugan, dagiti pulis. Ha? Ni Auntie Ligaya? Isu di maysa abing maba? Isu day tuyan tay imbaga na kanyak itay aksaba. No kasta, mangisagana akon iti pagsasangwanda. Jak ni namnama nga itamat gaya man. Tadimat imbaga ni Auntie Ligaya. Dito'y tayo latan paraangan, tanaparparir ligaya. Juan, Don Juan. Jonas, ikatulungan ni Panay amang isagana iti pagsasangwan tayo. Irwaryo iti kotse. One big Lord. Uray siya, Don Juan. Tumulong akmat tapno mabiit. Sige. Makamuka ligaya. Auntie Ligaya, jak ni namnama nga itamat gaya man nga umay kayo. Uray siya. Sana bale. Basta laglagi pom tinagsaritaan ta. When Auntie? At tuloy ti merienda ngayon gapok iti kotse. O sige, taisagana tayo nga rudan. Jonas, bagkatamlatan tin sagana mi amainom, kat umunakan ije paraangan. One ma'am.
Sige banay. Mangalakan iti tray apang ikanta iti tinapay. Wen, auntie. Sonya, imayak, takayat ko nga amuan no anya tinakunam kini Joy anasken ama amuak. Manong boy. Ibagam Sonya, kayat ko ama amuan. Manong boy. Nailasin nak ni Astor Angel idi agsapa idi simbaan. Ket nagdamag kanyak. No nakitkita ka. Ket kunak asaan. Idi kwan. Kunana akasano kanungay amalitupan na tinagbasbasulan na ken ka nga anak na. No di na kamot makita. Anya? Manong boy. Anak nakakanaw ni Astor Angel. Anya? Kasta ti kunana. Ket nakitak tiliday iti rupa na, manong boy. Mapan ka kano iti rancho, taadda na patag nga ibaganaken ka. Agpakita nga ta ni Boy, iti amana. Gagayem, di uliwayan na dinggen, ti sumagmamanulangan apaset, ti Nobela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.